Rub'eyal samaj richin ch'ajch'orisanem, rukojolil k'ayewal chuqa' rub'eyal ri k'o chi nib'an, nijikib'äx richin ruya'ik rutzijol ri ch'ob'oj nib'an pa ruwi' ri jalajöj ruq'atik ruwäch samaj chuqa' moloj, ke chuqa' ri' ri ruk'ayewal ruk'amon pe ri kiran yab'il Covid 19. Nichap rusamajixik pa juk'al wuqu' q'ij richin ri ruwuq ik' richin ri juna' 2020. Xtuya' retal kik'in jalajöj taq b'onil. Ri kyeq nuq'ajuj ruq'atik ronojel ruwuch moloj chuqa' retal k'ayewal. Ri aranxex retal nim k'ayewal. Ri q'ün retal loman k'ayewal. Ri rüx retal chi nichojmir ronojel. Richin nichajix kik'aslem kiraxnaqil ri winaqi' qonojel tiqaq'ata' ri coronavirus. Jare' jun rutzijol nuya' ri Maya Cholchi aj Iximulew chuqa' retal rutzij re'.